Ha saka o. Tabuk chini Gobindo Rani Jamatia 20 bosor umor. Tongthokna jora, chana jora, gurna jora, porna jora o omo hai jora o si bini naidi. Kebo omo hai 20 bosor umor borok muniso mami paku pen hai khe ba chwrai kwlwi, abisa kwlwi 1 bosor, 2 bosor omo hai chwrai rok pen thupmani no si bo thubui tongo, Huggies hinmani obo hai. Tabuk belai kosto khe tongwi ma tongo bini yang ongkoloni phikung pura kaisa budul tor sajak abo. Hingke omo pura, omo borok doctor rok ramani de bo? Doctor ramani khe yang twi tung namani, hot water bag bai twi tung ma nago, chiyuk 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 wngmani khe. Go. 20 bosor borok muniso achai phuru langti khe achaio, achai phuru langta khe achaio, thwina phuru bo langti khe thwi thango, thwina phuru langta khe thwi thango bo chini borok muniso chwng srishti wngwi phaikha chini o hayung, porna jorao pori maya, gurna jorao guri maya, chanani nwngnani sak chalai bayap okra bayap rok baksa gurnani tongthoknani jora tongthogwi maya, buihai school kaham rwngnok rwng swrwngwi tongwi maya, kaham kaham university rwngnok kotor chana jora chanani bagwi thanglaio. Mela rogo, tela rogo, nini jekunu ter, Goria ter, tabuk bwskang Goria ter phai tongo, kwbangma nini utsob phaio, kwbangma chini Tiprasa ni kaisa ter rok tongo, omo hai rok khlaijak utsob festival rok. Omo hai jaga kunu jaga kutulwi manya, sudu tabuk o thuyamo bisna o, oro ni khiyo, jaga ni khiyo. O bai sini si bai. Hingke tabuk to bini umor 20 bosor se kakha. Khnai mankha taisingo bo bini amani khuktwi chini, nini bwslani khuktwi bo chwng khnakha bini mwraini umor 20 bosor. Tai porima bo class 3 jora se pori tongjago, tabuk porina muchungwi pori manliya. Tabuk omo hai se obosta condition belai hamya. Haste tong kosong lukurok Tiprasa maya gwnang kha gwnang lukurokno kisa chubachu sannani bagwi tamo koina muchung? Kaham doctor twlangnani bagwi rang puisa omo hai. Bai kha hayang chuba khe ba, rw khe ba, sak ba rang puisa kwrwi twilang manya, twilang nai hinwi muchuk phio. Je twilang phaimani twilang kutuk kata khe twilang phaimani rang puisa kwrwi, je twilang phaimani phirok phaila kwrwi ba twilang phaimani khe tal phai. Thongkaro khe ma toro ha, ma se bithi kono mote khe jugal twrwngwi. Pai cha rok phai swtwi norok. Bo hing swtwi maya ba, twi rok pai, paper rok pai swtwi rok ba. Khe cha sobai khe salo khosa ba, buma no maisa khe buma sobai khe masa rok phai. Mai. Khe tei sa bo rang puisa kwrwi ni twilang swnam mani ya, khe tang khai se khe pal. Je mwtai khai tei hwn, akhe ma tongo. Naikhlai khe joto no borok kha hayang rok khe bo doctor twlangwi hamrwani ang bo chesta muchungo, rang puisa kwrwi ni twlang mani ya. Tabo lukurokni thani, lukurokni chubachu nango ta, je khoksa khoknwi je nang mani. Bono bai kha hayang chubachu rok khe ang bo kisa masa koi se phorma khe twlang ya nai phino. Porna jora o se omo hai. Porna muchung pori manliya. Class 3 poregwi. Class 3. O somoyo se le ta khai hwnkhe ba se bosor ta ka phina. Tabuk maya gwnang kha gwnang lukurok Tiprasa rok jodi nini bwsajwkni o bini mangpili no nugwi jodi hamjagwi khairogwi chubachu mankha hwnkhe, kisa misa phano mankha hwnkhe, jodi kaham doctor o twlangwi mankha hwnkhe borokni chuba bumung bai. Pori rwphinai de bono. Pori rwphinai de. School rogo pori rwphinai bile. Ang khe to bobo porinai, sabo ma pori rwnai. Boni hana khe boni jemon le nangnai bo. Khe pori rw sabo, pori rwni chesta ma khainai. Yongni mung tamo wngkha? Ani bumung khe borok hai nungjakmani khe Gorinai, Gorinai hinbai. Nini? Bumung asol khe Biro Bosong. Biro? Biro Bosong. Biro Bosong. Bumung asol khe no. Biro Bosong na? Bui hai nungmani khe Gorinai, Gorinai hinbai. Do, paithak nono swng sinai do. Nwng tamo bini tamo kwlai? Ang boni bachwi kwlai. Bachwi. Nini tamo bo buprang? Buprang rok kwlai bo. Tabok kisa lukurokno tamo sanai do kisa? Ang khe lukurokno sani musugo kisa haya ja ba kisa khoksa de ma khoknwi de ma boni bangwi Gobindo Rani de Gobindo Rani ni bangwi khoksa de ma khoknwi de ma kisa chuba jabai di doctor kisa kaham o bono phunugwi ani tei kisa musuk phigo. Bo bo poriwani jorao ma poriliya. Siwani jorao se ma siliya. Hinkhe ba bono kisa khariyogwi khoksa de ma khoknwi de ma lukurok kisa chubachu khlai sa. Abo nini koimung ta na? Amo ani koimung. Yong. Bono pore rw muchung se. se hangra liya hwnkhe ba pore rok bo pore manya, bo bo pore ni muchungjak tongkho. Ba lukurok kha haya wngwi muchung bachuk rok baijak khe ba. Bo hama hwnkhe pore rwi nai phiya ni muchungo. Chubachu kisa lukurokni thani bo naijak ang. Nini bwsajwk belai mo? Ani bwsajwk. Thai thakta? Jotoni se thai thak. Ta purna jora somo hai. 20 bosor kosi. Bo pore ni muchungjak se tongo bo se. Jephuru se thongjaro se. 30, 35 bosor pornai tongo borok. Tabuk 20 bosor tongkho, bini teibo jora tongo pornani. Bobo pore muchungjak tongma ba. Hama hwnkhe pore rok. Kaham kaham school. Lukurok kisa chubachu rok baijadi. Doctor kaham khe twlang naimani. Omo to nini koimung ta na? Lukurok thani. Ano jora chanani bagwi thanglaio. Mela rogo, tela rogo, nini jekunu ter, Goria ter, tabuk bwskang Goria ter phai tongo. Kwbangma nini utsob phaio. Kwbangma chini Tiprasani kaisa ter rok tongo. Omo hai rok khlaijak utsob festival rok. Omo hai jaga kunu jaga kutulwi manliya. Sudu tabuk o thuyamo bisna o, oro ni khiyo, jaga ni khiyo. O bai sing si bai. Hingke tabuk to bini umor 20 bosor se kakha. Khlai mankha taisingo bini amani khuktwi chini, nini bwslani khuktwi bo chwng khnakha bini mwraini umor 20 bosor. Tai porima bo class 3 jora se pori tongjago. Tabuk porina muchungwi pori manliya. Tabuk omo hai se obosta condition belai hamya. Haste tong kosong lukurok, Tiprasa maya gwnang kha gwnang lukurokno kisa chubachu sannani bagwi tamo koina muchung? Kaham doctor twlangnani bagwi rang puisa omo hai. Bai kha hai ang chuba khe ba, rok khe ba, sa ba rang puisa kwrwi tlang manya, tlang nai ni muchung phuru. Je tlang phai mani tlang kutu kata khe tlang phai mani rang puisa kwrwi, je tlang phai mani phirok phai la kwrwi ba tlang phai mani khe tal phai. Thong garo khe ma toro ha. Mase bithi kono mote rok jugal twrwng pai cha rok phai swtwi norok. Bo hwn swtwi maya ba twi rok pai paper rok pai swtwi rok ba. Khe cha sobo khe salo khosa ba buma no maisa khe buma sobo khe masa rok phai. Tei sabo rang puisa khe ni tlang swnam mani ya khe tang khai se kwpal je mwtai khai twi hakhe ma tongo. Naikhlai joto no borok kha hai yang rok khe doctor twlang hamrwmani ang chesta muchungo rang puisa kwrwi twlang mani. Tamo lukurokni thani lukurokni bagwi chubachu nango ta se khoroksa khoroknwi jai. Bono bai kha hai yang chubachu rok khe ang kisa masa koi se phorma khe twlang ya nai phino. Porna jora o se omo hai. Porna bo se pori manliya. Class 3 pore di. Class 3. O somoyo se ta hai hwnkhe bo se bosor tak tak ya. Tabuk maya gwnang kha gwnang lukurok Tiprasa rok jodi nini bwsajwkni o bini mangpili no nugwi jodi hamjagwi khairogwi chubachu mankha hwnkhe kisa misa phano mankha hwnkhe jodi kaham doctor o twlangwi mankha hwnkhe borokni chuba bumung bai. Pori rwphinai de bono. Pori rwphinai de. School rogo pori rwphinai de. Hangkhe to bobo porinai. Sabo ma pori rwnai. Boni hana hangkhe boni jemole nangnai bo. Je pori rw sabo pori rwni chesta ma khainai. Yongni mung tamo wngkha? Ani bumung khe borok hai nungjakmani khe gorinai gorinai hinbai. Bumung asol khe Biro Bosong. Biro? Biro Bosong. Biro Bosong. Biro Bosong na? Bui hai nungmani khe gorinai gorinai hinbai. Do, paithak nono swng sinai do. Nwng tamo bini tamo kwlai? Ang boni bachwi kwlai. Bachwi. Nini tamo bo buprang? Buprang kwlai. Tabok kisa lukurokno tamo sanai do kisa? Ang khe lukurokno sani musugo kisa haya jaba kisa khoksa de ma khoknwi de ma boni bangwi Gobindo Rani ni, Gobindo Rani ni bangwi khoksa de ma khoknwi de ma kisa chuba jabai di doctor kisa kaham o bono phunugwi ani tei kisa musuk phigo. Bo bo poriwani jora o ma pori liya. Siwani jora o se ma siliya. Hwnkhe ba bono kisa khariyo, kisa de ma khoknwi de ma kisa chubachu. Abo nini koimung to na? Ani koimung. Yong. Bono pore rok muchung, si hangra liya hwnkhe ba pore rok, pore manya bo pore ni muchungjak tongkho. Lukurok kha haya wngwi muchung bachuk rok baijak khe ba. Bo ha hwnkhe pore rok nai khe ni muchung bachuk kisa lukurokni thani bo naijak. Nini bwsajwk belai mo? Ani bwsajwk. Thai thak ta? Jotoni se thai thak. Ta purna jora se omo hai. 20 bosor kosi. 30, 35 bosor pornai tongo borok. Tabuk 20 bosor. Tongkho bini teibo jora tongo porinani. Bobo pore muchungjak tongma ba. Hama hwnkhe pore rok. Kaham kaham school. Lukurok kisa chubachu rok baijak. Omo to nini koimung ta na, lukurok thani. Porna jorao pori maya, gurna jorao guri maya, chanani nwngnani sak chalai bayap okra, bayap rok bai baksa gurnani tongthoknani jora tongthogwi maya. Buihai school kaham rwngnok rwng swrwngwi tongwi maya, kaham kaham university rwngnok kotor, o bahai rogo town town kaham kaham bui baksa gwdalwi maya. Chini bukhuk Gobindo Rani Jamatia kami wngkha Twi Horsing kamini, omo Udaipur Matabari ni under ni bisingo, Twi Horsing kamini chini bukhuk ni kami. Norok phainai phaimano bini yakung omo hai obostha naidi. Chepta pura chikon tei tei se. Yasko simi kotor. Yang khe chini maya phan kwrwi, yakungni phan kwrwi. Yakungo thwi, yakungo thwi kwrwi hai ta na. Yakungo thwi tongkhe si phan phaio. Thwi kwrwi. Thwi kwrwi, saimano ang.